Nyob zoo nawb, nyob zoo rau kuv ib tsoom phooj ywg txhua leej txhua tus. Lub sij hawm sawv ntxov no zoo siab tau rov qab los ntsib nej nyob rau lub sij hawm sawv ntxov no na. No ces kuj yog hnub ho tshiab thiab kuj yog hnub vas thiv lawm na. Ces hnub no ces muab kuv niam tso ib hnub lawm xwb ces tag kis ces yuav coj kuv niam pais los tsoom phooj ywg. Muab xav los mas tu siab tshaj plaws li na, lub sij hawm ib ntsais muag xwb, kuv niam twb ncaim peb txhua leej txhua tus mus lawm. Tab sis yus ho zoo siab hais tias kuv niam mus nrog Vajtswv nyob xwb no na. Vim nws yog ib tug neeg siab zoo, ib tug neeg siab ncaj ncees ces tej zaum Vajtswv, kuv yeej ntseeg tau tias Vajtswv txais tos kuv niam mus nrog nws nyob rau pem saum nws lub teb chaws ci ntsa iab lawm na. Nws ua neej nyob nws yeej tsis ua neeg siab dub, tsis ua neeg siab phem li, nws ua zoo zoo xwb ces tej zaum Vajtswv yeej txais tos nws los. Tab sis tsuas yog tias yus nco nco nws es yus thiaj quaj quaj xwb na, tsoom phooj ywg na. No ces nws kuj pw tib tug dab tseem hlub tshaj plaws li na, yog yus muab xav los ces hlub hlub tsis txawj tag li. Tiam sis kav liam, nej niam laus laus lawm es muaj muaj mob, yog cia nws nyob es nws yuav nyob ntoog nws tus mob xwb. Ces cia nws mus nrog Vajtswv nyob nws thiaj tsis muaj mob tsoom phooj ywg. Ces nws thiaj tsis nco qab txoj niag kev khwv kev txom nyem nyob rau hauv lub ntiaj teb no na. Es nej tsoom phooj ywg los nej ho txhob xav li cas thiab, txawm yog kuv tus txiv tsev peb ua kuv niam lub ntees tsis zoo qhov twg tsis raug ntsej raug muag los nej ho zam txim pub os. Tus no ces yog peb tus xib hwb na. Tus no yog peb tus xib hwb nyob rau peb lub zos no, no lub npe hu ua xib hwb Nquab no na. Ho tus nram no kuj yog txwj laug thiab, ob tug no kuj yog txwj laug ib yam nkaus na. Ces lawv npaj ib pliag no lawv yuav muab Vajtswv txoj lus coj los txhawb rau kuv tus txiv tsev wb lub dag lub zog thiab. Ho yuav npaj hu nkauj txhawb kuv tus txiv tsev wb lub dag lub zog na, tsoom phooj ywg na. Qhia li ntawd rau nej paub os. Ces kuj yog cov txiv tsev na, lawv kuj tuaj nrog kuv tus txiv tsev wb nta dab nta qhua los yog tuaj nyob nrog wb pab txhawb dag nrog zog rau kuv tus txiv tsev wb. Ces tam sim no ces lawv kuj tab tom tsuav nqaij na, tab tom tsuav nqaij yuav ua tshais noj. Tsuav nqaij yuav ua tshais noj. Lawv kuj yog siv siv zog pab kuv tus txiv tsev wb kawg li na. Yog tsis muaj cov txiv ntxawm txiv hlob los yog tej phooj tej ywg tej kwv tej tij los rau cov niam tsev ces tej zaum ntshe xyov yuav ua li cas li os. Es cov no kuj yog cov niam tsev na. Nej kuj muaj ib co phooj ywg, nej kuj xav xav paub thiab, tej no ces yog zaub mov lawv ua. No ces yog mov na, lawv tseem tab tom ua mov, cov niam tsev no tab tom ua zaub ua mov li no na. Ces nej muaj ib co phooj ywg nej kuj xav xav pom tias peb cov niam tsev ntawm peb pawg ntseeg no, nej kuj xav xav pom hais tias lawv kuj sib sib koom tes sib pab thiab es kom kuv coj nej cov phooj ywg txhua leej txhua tus los saib cov niam tsev nyob rau ntawm pob zeb tsov no no ces kuv coj nej los saib los qhia li no rau nej paub xwb na. Tias cov no ces yeej puav leej yog tib co niam tsev, puab kuj sib sib hlub sib pab, puab kuj sib sib koom tes koom siab thiab no na. Yog hais tias yus muaj ib lub ntees no es yus tsis muaj cov niam tsev li no tuaj pab yus ces yus yeej ua tsis tau li na tsoom phooj ywg na. Txawm yog hais tias ua tau zoo li cas los nej ho zam lub txim pub thiab os. Qhov no kuj yog zoo siab hais tias yog muaj Vajtswv na, muaj Vajtswv txoj kev hlub txhawb dag txhawb zog txoj kev hlub thiaj muaj peb cov niam tsev coob coob li no tuaj sib koom siab sib koom tes li no na, ua tes hauj lwm li no mas zoo zoo siab tshaj plaws. Hais qhia li no rau nej cov phooj ywg txhua leej txhua tus paub xwb na. No ces lawv tab tom ua zaub ua mov, tshaib tshaib plab ces tab tom ci nqaij coj los noj kom txhob tshaib tshaib plab thiab. Kev ua kev noj thiaj tsis tshaib plab thiab no na. Ces li qhia li no rau nej cov phooj ywg txhua leej txhua tus xwb os, nej ho zam lub txim pub thiab no na. Cov phooj ywg ces lawv kuj yuav los sib tham nyob rau hauv tsev no na. Hais dab tsi thiab na, nej sib cog caum caum mloog seb lawv ho, tus txiv ntxawm no nws ho, Koj laub ces cas tus ntau laub tab sis yawg sib txeeb laub xwb. Kuv sawv laub ces ntag lauj. Laub ib lub dlaaj ib lub, ob lub muaj dlaaj tuaj tsis dlaaj xim tawv tsis nyam lub twg no. Tsis tshua paub nab thib. Ntawm no ces kuj yog ib tug dab laug Hmoob Thoj nyob rau hauv no na, kuv niam los nyob lub zos no ces kuv niam tsuas yog mus zeem tus dab laug Hmoob Thoj, dab laug Nyiaj Tsuas Thoj no xwb na. Ho tus hnav tsho dawb dawb npog qhov ncauj daim ntaub qhov ncauj dub dub no ces yog kuv niam tus tub txawb ntxwv na, kuv niam tus nus, kuv niam tus nus, koom niam koom txiv ib plab, nws tus tub, tus tub thiab na, tus no na, ces nws yog xeeb ntxwv ntawm kuv niam lawm thiab. Ces nws nyob rau tom Phav Thaus, nws yog nws lub npe hu ua Soob Thaiv no na, Soob Thaiv Thoj no na. Kuv tus nyab nco nreem nkawd nws txiv na, nkawd yawm txiv ces yog kuv tus txiv tsev wb tus yawm cuav na. Hnub no hu mej ua tsaug rau peb, yog nyob lawv kwv tij vam xab no, yog tas tsim nyog tas peb cov tub cov kwv los pam tau nws los pheej txheeb twb yuav muaj zaj tus zos. No ces lawv yuav sib tham tag ntawd, muab tus nyiaj rau rau txiv dab laug na. Thawj xyom cua los yog tus tuaj tsaav yog yuav muaj rau koj tus ko has ncaj sib dlaab hab ob tug av xij, nej suav quas dlawg peb yuav muaj li cas ces peb kuj muaj suav quas dlawg na. Tab sis hnub no los tais txhais kev mus tsis los ces peb tsev xyom cua los has ncaj qha rau nej hab ces muab yam tsheb nyaj peb kuj tsis muaj ib leeg ib co rau mej, tuaj paab peb loj dlaab tug ko los mej txhob tu sab txhob tham li cas rau peb tsev xyom cua na. Ces has no rau mej tau quas dlawg tas tsaj txhu ces peb yeej npaj tsis tau, peb npaj kom peb nco xwb. Ces has no rau mej tau quas dlawg tas koj qhov thawj xyom cua tus mus koj tas tub qas tub noog tuaj nco xwb ces has ncaj rau mej tas peb yuav muab cob rau kav xim kav xim tua ces cov kav xim tua dab tua rau li cas ces no peb yuav tsis muaj rau mej ib leeg tus twg li na. Mej txhob tu sab txhob tham li cas, mej kuj tuaj paab peb ob lub tag lub xaus tas ntseg los puab tag thiab tawb los tag tsim nyog tag ces peb ua neej xis lus peb twb yuav muaj ib leeg ib co rau mej tau dlawg no mej txhob tu sab mej txhob tham li cas rau mej teb tau no na. Es kuv has no rau ib leeg tus koj ua dlaab hab no ces los xij peb yeej has txuas tas qhov tshais npaj ko ces ua neej nyob los tas txuj qaab txuj tu ces hauv no koj muab cob rau peb lawm tab sis qab nkaus koj tsis tuav na, tab sis hnub no lawv has tuav peb cov ua tub ua kiv los tub tau los ces tub has ncaj qha tas yog tsis tau koj tub dlaab qaij kaus los koj txhob tu sab txhob tham rau peb cov ua tub ua kiv hab es koj ho tu chim los tu xam, tu xam los qoob qoob xav, tu xam rov qab tu zoo, koj tsa lub naj moo hlub peb cov tub cov kiv, has lus koj tsis muaj nco los koj txhob tu sab koj has cov na. Es hnub no has rau meb tus kav xim na, luag tas hnub no, luag tas ob peb cov tub cov cub luag tas lub sab xav mus tau nco ces yus xav tas yuav npaj txhij txhua kom tau raws lub sab xav no tsis tau ces kuj muaj tuab neeg nco ces kuj yuav muaj thiab. Ces meb pom tseeb luag tas tuaj ntoj mus kuj tab tom tas mus tsis ces muab cob rau meb, tig kis ces meb muab txuas, meb muab txuas rau kuv ib tsav, meb muab pab kuv ib tsav, ces ib tsav kev tu sab thiab. Has no rau meb na, muab cob rau meb tus tsaj ces muab cob rau meb, ua li cas los tas coj meb tu sab. Es peb hauv lub caij no mej txhob tu sab na, es meb has no rau meb lus ob ces has no na, nyob li kwv, neej kev tsav, nyob li kwv cov tus no yog hov dlej hov num, qhov tsawg ces meb quaj hlub los meb pw hlub los ces meb li hauv dlej xwb na, nyob li kwv meb xwb. Ces meb has tas ub yuav ua li cas no los muab muaj tag rau meb, meb yuav muab tua rau meb, pas kov koj li cas los nyob ntawm meb os. Ces kuj tu sab cov kws hov dlej num tu sab xwb meb na, meb lub cob rau meb ntawm na. Es has rov qab qes hab, has no ib lus rov qab rau meb no tas zoo ces xwb hnub no peb kev txoog koj tseem cuab ces tua tau tuaj tau nyav thiab ces meb ib tshaj xov cov ib tshaj mus vauv peb tsis mus hu li na, mus vauv lauj, ntxhais vauv lauj, ntxhais vauv kwv lauj, luag has tas kuv tib neeg tsaa, tsis has tus tus txheeb tus tsis txheeb, has tas mov tshua nam tij los ho tuaj saib li. Tab sis mas kev kws tuaj kws ua qhua ces peb yuav tsis kws ntawd tag. Yog nws muaj kev hlub no los tuaj, muaj hnub nyoog muaj no los coj tuaj tau tuaj, tuaj los tau tsis tau. Li ntawd kuj has rau meb, meb tho plawg no ces meb pab kaj rau cov tuaj tag na, meb ob tug kav xwm na, kav xwm. Li ntawd has no rau meb, peb hauv lub caij no ua li cas los xwb na, has no rau koj, rov qab tig lus has rau koj hab meb ua ntej, koj thawj xyom cuab na, tas tas ces luag tas, yog luj ces yog koj luj, hlub ces yog koj hlub, luj ces yog koj hlub, hlub ces yog koj hlub, yog koj na, tus koj tij tas tag, ces tas tag ces yog peb muaj ces peb muab nco koj ces has ncaj qha tas, tog peg koj tuaj ces tog ntag ces ob tug kav xwm ntag. Tab sis muaj tsis tau ces has rau koj tas peb yuav tsis muab raws li kws taab li kev lawm, nyob ntawm kws ob tug kav xwm faib li puv kauv xwb los koj txhob tu sab txhob xav li cas li na. Hab xwb khwb mus rau nram tus dlaab na, mej los txhob tu sab txhob xav li cas, mej txawm tsis tau tsav no txhob xav li cas, puab nyob tib kws ob tug kav xwm tau li cas no li ntawd xwb na. Koj los koj tsis tau faib los ob tug tshwj kaab los txhob xav li cas, yog tsis tau tuaj tau ntsa los txhob xav li cas, cov kav tau mus txhob tu tus li cas li ntawd xwb na, nyob rau ob tug na. Koj txhob xav li cas na. Cas yog toom yog mus zov, mej txhob tham li tus paub tias kuv tsis tau nco na. Txiv Nkauj Pov, mej cov nrog koj mej tus koj yeej npaj kuj tus peb no. Hauv li no na. Seb puas tso nab kob. Tog kuv muab tso zog los kuv ntshai tsam mej tso nab kob na. Peb haus yog, peb haus zoo ces kuv tso. Cov thawj lwm ib muab rau thawj kuv muab tsis nyiam. Qhov no ib leeg tau, tab sis peb li xyoob, ua li kom ntau li, li ntau li kom tau. Ua li tsim no ne, ces qhov laub ib tag no ib txhia yam cuab, ib tag no wb no ib tsis nkag sab yam tso li cas mas. Hais no na, qhov tus nej tsis nkag sab no peb muab has rau tus Tsis txhob qhov no, sawv daws tuaj nyob nraim, kuv tsis tas hais lus paj lug lawm. Peb kev tus Vaj Tswv Cuab tham, peb muaj tuab nyuag tsaj xwb. Me me me, nyuag tsaj no ces yuav muab cob rau nej xwb. Ua tus koj lub npe, koob meej tag nrho yog koj ib leeg leeg hmov tag ib txhis. Hu tas Haleluyas, Amees. Hu tas Haleluyas, Amees. Hu tas Haleluyas. Thov txhawb nqa tus koj lub npe. Hu tas Haleluyas, Amees. Hu tas Haleluyas, Amees. Hu tas Haleluyas. No ces kuj yog vas thiv ces kuj tsis muaj cov tub ntxhais hluas los cov niam txiv tuaj coob li no yom. Kuj tuaj peb leeg lawm no. Lub sij hawm ntxiv mus kuv thiaj txawj tau nkauj thov Vajtswv qhia kev rau peb. Peb tau kom xya ces Vajtswv koj tso koj pub peb cov tib xya lub nyob los txog ib tag kis sawv ntxov no. Tus Tswv, lub sij hawm no peb yuav pib dav kas mus yav tom ntej, tus Tswv rau koj pub pab rau txhua tus, pub pab cov niam cuab kom puab yuav txhob kho zus txaus. Tus Tswv, peb yuav pib mus yav tom ntej no txhua txhua hauv kev no haj muab dawb tag rau ntawm koj, peb thov tus Tswv Yexus Khetos lub npe tsis zoo rau ntawm koj. Amees. Tus thov nkauj nrog koj mog, tus kwv thov li ib co pais tshaj tas ces tsis coob na yom, muaj peb leeg thiab xwb. Ib pliag lawv mus tshaj los ces mam li rov qab coob coob yam tsaus ntuj. Tsis kev txhawj xeeb tsis tau luag, yuav sab cua txuj lug tuaj mus. Thov koj pab kuv xav txhij xav txhua, yuav nrog koj txhua txhua tus kev. Ces kuv tsis pom kuv pog ntxiv os. Tej no tag kis mus tau yav tom ntej ces ntshe kuv pog ntsej muag ntshe yuav ploj zus ntawm peb lub ntsej muag lawm xwb os. Kuv tsis pom kuv pog ntxiv los. Xav kom zoo li no los yog lub ntuj nws faib nws qawm ces ua tsis tau li cas li. Qhia Vajtswv txoj lus thiab yuav los hais Vajtswv txoj lus txhawb kuv me thiab kuv phob los lub zog na. Twb hu nkauj txhawb zog tag, yuav los hais Vajtswv Laxalaus caj moos has rua nwg cov Kwv tij, tsib tug kwv tij ntawd kom txhob lug rau huv, rau qhov nws nyob rau huv txom nyem heev, nyob nrug tsov nplaim tawg xwb hais ntawd. Yog li ntawd peb ib tsoom ntseeg lossis tub tsoom npom saum cuab lossis tsev saum cuab sawv dlawg, peb ua neej nyob peb pum lub neej ntawm sab ko taw hab lub neej ntawm sab ntsuj plig sib txawv lawm dleb heev. Ntawm tus nplua nuj txuj kev kws nws muaj, nws tsis xaav txug tus kws txom nyem, nws tsis hlub tus kws txom nyem. Yog peb muab saib nuav mas tus nplua nuj hab Laxalaus puav leej ntseg Vaajtswv ib yaam, puav leej ntseg Vaajtswv ib yaam. Rau qhov Vaajtswv txuj lug has nuav has tas, thaum tus nplua nuj ntawd thov Anplaham kom tso Laxalaus sawv rov qaab moog has rau nws cov kwv tij, moog qha nws cov kwv tij mas Anplaham teb tus nplua nuj has tas, tom puab tsev twb muaj Mauxes hab cov cev Vaajtswv lug txuj kev cai lossis muaj Mauxes txuj kev cai hab muaj cov cev Vaajtswv lug tej lug qha nyob rau huv tod. Has tau tas peb pum tas tus nplua nuj nuav kuj ntseg Vaajtswv, Laxalaus los kuj ntseg Vaajtswv, tab sis tus nplua nuj nuav lub neej nws tsis hlub cov txom nyem yom, nws tsis hlub cov txom nyem, nws tsuas pum txug nws tus kheej kws nplua nuj, nws xaav tas ntshe nws yuav tsis txawj tuag lawm. Yog li ntawd, nws xaav li ntawd. Yog li ntawd qhov kws nws xaav nuav hab huv nws lub neej nuav yog kev txhum, txhum rau qhov nws tsis hlub tus txom nyem. Thaum nws tuag, luag coj nws moog log hab nws tsis yog moog Vaajtswv teb chaws, nws cia li poob moog rau tom ntuj txag teb tsaus, tom tub tuag teb tod, muaj cov nplaim tawg nyob tod. Nws poob rau cov nplaim tawg hlawv hab txhab nws lub cev, nws quaj qw qhov ntawd, nws txom nyem rau qhov ntawd yom. Nws txhad li thov kom Laxalaus, kom Anplaham tso Laxalaus moog muab dlej rua ntub nws tus nplaig saib puas laj me ntsis. Has tau tas nyob rau huv tub tuag teb, nws tsis yog dab tsi, nws muaj nplaim tawg yuav hlawv ces nqaj ces tawv. Yog li Vaajtswv txuj lug no txhaj qha tas lub neej nyob huv nplaj teb nuav peb yuav tsum sib hlub, peb yuav tsum sib hlub. Tus muaj hlub tus pluag, tus ntse hlub tus ruam. Ces kev kws Vaajtswv txuj lug Tswv Yexus tas kuv xaav kom mej ua tej nuav no ces yog Tswv Yexus xaav kom peb sib hlub, xaav kom peb sib hlub, es tus muaj hlub tus pluag, tus ntse hlub tus ruam, tus ruam los noog tus ntse lug, tus ruam los hwm tus ntse, ces lub neej nuav yog ua pub rau Vaajtswv. Hais Vaajtswv txuj lug tag ces yuav los hu nkauj na. Kuv tug kwv luag yog Tswv Yexus, nws tsis tso kuv tshiab ib txhis. Leej twg hlub kuv npaum li Yexus, tsis muaj ib tug hlub li nws. Nws pab kuv txhij txav lub xib teb, lub nyob hauv nws lub xub ntiag. Kuv yuav muab sab tso ntseg Yexus, leej twg yuav ua tuag kuv ntshai. Tej kev txom nyem hauv nplaj teb no, txhob ua rau kuv lub sab ntxhus. Kuv raug kev txhawj xeeb lug ua, leej twg yuav has kuv ib lus? Kuv yuav ntshai ib tug ua kwv luag, ntshai hauv nplaj teb ntshai tsis muaj. Yexus tuav leej pab tau kuv, Tso mov, tso mov noj na yom, no ces neb noj tshais los noj su? Noj tshais los? Ces tso mov noj tshais na yom, cov tib neeg tuaj ua phaib noj tshais, ib co los tsis tau noj ces tuaj noj tshais los no na yom. Ib co ces nyob sab pem, ib tse pem, ib co ces nyob ntawm no na. Cov pub tod ces cov niam tsev nqa zaub nqa mov los tso, tuav qaub taub ntoo puag tod noj. Ces qhov muab mov muab tais coj los yais muab diav na, mam li muab thoob rau zaub coj los cia na. Mam li muab thoob rau zaub coj los cia no ces noj xwb. Ces yuav noj mov na. Ces lawv kuj rau tau ib qho rau peb sawv hauv tsev ces kom peb tso noj tshais na. Ib co tsis tau noj tshais tag kis no ces peb kuj noj. Cov pub nram phooj ywg lawv ces tshuav kuv muaj ib tsis tau noj ces lawv mus tso mov rau kuv meb lawv noj tshais, lawv tsis tau noj tshais li. Lawv tseem nyob pem no zaum kuv pw ib tag kis no ces peb nyuam qhuav tuaj xwb ces lawv tab tom noj tshais ces twb rau tau ib qho ces mam li mus tso rau kuv meb thiab tus nyab dab ntxawm lawv noj hauv tsev na yom. Ces lawv noj mov coob kawg li thiab, coob li noj mov kawg li thiab na. Tuaj cov txiv neej poj niam ces tuaj cov niam ua mov thiab xwb. Txiv neej ces cov tuaj coob thiab txiv neej na. Ces cov no ces kuj yog cov niam tsev tuav qaub noj thiab na. Ib co ces noj rau ntawm no thiab.